Saifeleri ipranğan muqaddes Quran-ı Kerim kitabı, sürgünlikniñ meşaqatlarını öz saipleri ile keçirgen eski marama, ecdatlarnıñ simalarını hatırlatqan tarihiy fotosuretler, üç yızlıq namazlıqlar, nazik nağışlar ile bezetilgen yüzbezler, böyle kibi eşyalar aman-aman er bir qırımtatar qorantasında saqlanıp qaldı. Musulmanlar içün Quran Allahnıñ açıqtan-açıq bir nutqı olaraq, Muhammed peyğamber vastasınen bütün insanlarğa muracaat etüvdir. Men gügümni qoluma alıp, birden onı daha soñki gügümge baqır quman dey ediler. Men gügümni qoluma alıp, birden onıñ nefesligine köz taşladım. Suv toldurıp, aqızıp baqtım. Şimdiki yılanlardan kibi şuv-şuv etip aqmadı, zornen töküldi. Aile degerlikleri konkursınıñ esas maqsadı yaş nesilge Vatan, millet ve ananelerge nisbeten sevgi ve ürmet kibi duyğularnı aşlatmaq, yañı tehnik vastalarnıñ yardımı ile tecribelerini arttırmaqtır. Doğrusını aytqanda, mına, balalar nasıl, nasıl ekisi bir çeşit til bilüv seviyeleri deyik de, mevzuları da bir. Faqat endi bu tabiatı bu balanıñ, birisi tekaran utançaq, birisi tekaran atikçe. Angisine, ekisiniñ de bilgileri, çıqışları meraqlı, yahşı, amma angisine nasıl, kimisini tekaran üstünce qoyayım dep, ana o şey üstünde tüşünem. Olğanı olacağı. Eşyalarğa yañı ömür bergen balalar öz çıqışlarına büyük mesüliyetlik ve meraq ile yanaşıp, olarğa ilim çizgilerini bermege tırıştılar. Enver Bakiyev bu yarışta ilk kere iştirak etmekte. Bugün jüri azalarınıñ diqqatına qarbabasından miras qalğan hatıra kündeligini taqdim etti. Eñ meraqlısı şu ki, qarbabası hatıra kündeligini mayısnıñ on sekizinde, 1944 senesinde yazıp başladı. Ondan da Uralda o yazda. Anamı, qardaşları ağırlıqtan, men ölümden qurtarmaq içün areket etmege borclum. Maña işlemege kerek, ötmek, kartop, un tapmağa, ne kerek olsa yapam, qorantamnı saqlap qalırım. Qarbabam Uralda ne yaptı o, ne anda oldı, kim öldi, episi bar anda. Ramazan qarbabam. O 1921 senesi aprelniñ otuzda Büyük Özenbaş köyünde doğdı. Aqmescitteki halqara mektebiniñ beşinci sınıf talebesi Muhammed Umerov keçken sene mezkür konkursqa qatnaşıp, ayrı bahşışqa nail olğan edi. Bu sene o, öz çıqışını Muqaddes kitap olaraq adlandırdı. Bu Quranımız Amet Cemilevniñ, menim Seyfullah Qarbonıñ babasınıñ kitabı. O, 1896 sene altıncı mart künü Qazanda, Qazandaki basmahanesinde çıqtı. Onı Almaniyağa sürgün ettiler, o, O Qurannı aldı, aldı ve anda namazını ve Qurannı qıla edi ve oquy edi. Tedbir ilk kere Qırım Tasil ve ilim nazirliginiñ qırımtatarca tasil bölüginiñ desteginen, Közaydın resurs informatsion merkezi, Yañı dünya gazetasınıñ muarririyeti ve bir sıra iş adamlarınıñ qoltutuvı ile ötkerildi. Bu yıl yarışta Qırımnıñ 12 regionından yollanğan 53 talebeniñ işleri iştirak etti. Olarnıñ arasından finalğa on sekizi keçti. Eñ birinci niyetimiz, konkursımıznı halqara konkurs olaraq ötkizmek ve bu işke bizim çet memleketlerde, diasporalarda oturğan insanlarnı da bu konkurske meraqlandırmaq ve olar da iştirak etseler, olarnıñ yadikârlıqlarını körip, ikâyelerin, tarihlerin eşitmege niyetindemiz. KVN ve teatr nominatsiyalarında yarışnıñ üçünci basamağı yarın Aqmescit şeerinde keçirilecek. Dilâra Rustemova, Fatima Osmanova, Zaman.